kuule, peab vist vaikselt sättima hakkama. Sünnipäev hakkab varsti pihta. Jaha, täitsa õige. Vaat, mis kell juba on. Aga mis sa talle ikka mõtlesid kinkida? Tead, ma kõige parem kingitus on ikka üks korralik saun. Õnne soovime sul, õnne soovime sul. Palju õnne, Talisviiner! Juba 12 aastat on Rakvere viiner leidud üha uusi häid sõpru üle kogu Eesti. Pole siis ime, et kõik teda nii palavalt armastavad. Palju õnne sünnipäevaks!